Oras madihita saluhut. Morate tapasahat tutuhata ng mandungan hita dibugasan na ipason sa litikyon. Jaran ng mga lihon partikian dihita di na tolu bulan bolonon di triwulan na parpudi 2025 marsiajar sian buku Joshua persiajaran hata-bata. Ia buku Joshua manuraton ari panggonggomian ni si Musa nung selesai. Jadi buku Joshua dibuka mai sian mardongan barita halak Israel na membagihon tano perpadanan nang liwarihon ni Jehovah tu nasida. Di jauh si Musa do si Joshua jalanin nama mandok imana. Pirma tandem jalan marsihohot ay sahat maanggohorab dohot bangsoon masuk tutano naong niwarihon ni Jehovah tu nasida. Naing dehon mo matu nasida jalahodo melaho masagihon dia ka pertalian nasida. Ay Jehovah sendiri merdalan di hadapanmu. Jala ibana mandongani. Jadi di son tabereng tonane si Musa tu si Joshua asa sahat mbak panggonggomion ni halak Israel tu ibana. Dungi mate ma si Musa na poson itpani. Malatajahe di Joshua sada ayat 2 di dok. Nung mate yang si Musa na posoki oppe borhat maho taripari majordanon hodohot sandok bason laho tu tano sile honokku tu nasida tu halak Israel. Songon na pinasat ni si Musa tu si Joshua lo songon idohatan ni debata pasat tu si Joshua asa sahat matu ibana panggonggomioni. Jadi sakap ni debata dohot si Musa nang disuratan di buku Joshua imalaho manggambarngon habo bongot ni bangsoi tu tano baga-bagay. Mangihutan perpadanan nau pinasahat ni si Musa tona ni Jehovah tu bangsoi. Asamian manasida di tongan ni luati dung disagihon dibagi tanoi pembartu pertalian nasida. Jala na diharapon debata siang bangsoi ima pangoloyon nasida. Jala unang dihalupahan nasida di naung marsagi kepertalian ni asa marningo nasida dihaburjuan ni debata. Lausido nang di bindu na parpudi sian bindu 24 sangan dia holso ni si Joshua la maradapon bangsoi asa unang tung dihalupahon bangsoi haburjuan ni debata. Di persejarah pasal puluh luhon na parpudion iman na maringat pilit hamu masadayo. Nagawi uluon nasa ingotot tatutu mamilit na sitang. Unang salapilit, molo salapilit, sala perjambaran, sala upah. Jadi ayat naung taparsejari di bugasan mingguon ima Joshua 24 alay nagabi ayat siapilon lihita ima di ayat 10
ayat 15 ya, ayat 15 naman dok. Alay molotung sogor hamuna. Manguloy Jehova pilit hamu masadarion manangisen ng ngolon muna. Manang debata sileban akan na nioloan ni opo muna di bariba ni batang eki manang debata ni halak amori na puna tanon na ni inginan munay. Alayang guaw. Dohot pangisi ni Jabuku ikon Jehova do oloan nam. Nga taparsajari betutu haton jala dina saminggon di patulu di hita di sidoham. Jadi panggiluan ni debata asa di si mamian bangsoy. So ninang dohot tuhita asa mia kita di si di surgo na pinarian. Jala asa gawe pangoloy hita di bugasan hasit tongan. Ndada ala na nionjar ni akadongan manang parwas. Ya. Jala malua mahita asa mangoloy unang gabe pangguturi mangalo manang memberontak. Ya. Jala diondolhon si Joshua do taringot tu hamamago ni na manomba gana-gana. Asa unang merdua roh. Ya. Akhirnya naing man tutu di paujung para luani doh denggan. Asa dapat upah tupal hamonangan. Jadi soal napa bagasan taja hama tutu sian buku hasil rangon na sinura ni Sister White di Tona na perpudi sian Joshua di buku Alfa dan Omega jilid 2 halaman 130 tolu 130. Didok songonon di sian tonga-tonga ni halak na trop haruar sian Mesir adong trop nagabesi somba gana-gana na ondo horsoni si Joshua ya. Sian bangson haruar sian tanah Mesir trop si somba gana-gana. Jala songon di hagogoon ni hasomalan asa binahen di hasomalanon dohot buni na say toktong margogo sahat rodi hagogoon naso hasuhatan jaladukon na sidamian di tanah kanani. Jadi alanunga gawe sada hasomalan di sasahalak marsomba tu gana-ganan tung moldo moba. Bang soipe alanunga ditanda nasida debatan ni halak Mesir songoni dohot aka debata sileban sepanjang perjalanan nasida 40 tahun. Gabe adong manamar hasomalan sahat ro di tanah Kanaan gabe marsomba tu gana-gana. Jadi di haburjuan ni bangsa Israeli tentu adong holso di si Joshua gabe ro anon di pudian niari di balik ni haburjuan na sidei di pangoloyan na sidei di Jehovah di akaran namangi hotanon gabe Roma akka pangaloon magpaholakon dirina siya nadopan ni debata. Jadi saunari pe sayang giat mata jako persijarton ya songonido pangidon ni semusa tu bangsoi asanggiat gabe marhiras ni roha tutu nasida di pangoloy nasida nak pedong nadeba lau marsomba tu ganan jala gabe paholakon diri nasida siya nadopan ni debata. Di Signs of the Time 26 Mei 1881 didok
parpadanan naulion disuratan di bugasan buku patik. Asa diramoti doh denggan dungi Joshua patindakon salabatu nabolon dituruni hawara jonok tuun undung ni Jehovah. Jadi soalnya tersurat di Joshua 24 diulak ko Mose na paingoton anggo parpadanan na pinembaron ni Joshua asa anggiat niyan ya, asa anggiat niyan unang mubabe holong na sida tu debata asa toktong marsihohot na sida niyan dibuka sa Pangulo yun dot haporsyan na mangulo maradopon debata. Dalam pola di surat si Joshua muse parpadana tu dohot tu buku harotas jalan dada ulane pola di pajong sada batu na bolon lau panurhatan ni patiki asa mula madabu na sida mananggale na sida iberang na sida batu diingot malau mulak tu Jehovah. Jalaro dia kasundut na parpudi mulodong manuk na hado lapatan ni batui asa di paingot-ingot na sida Jehovah do na manugihon bangsa Israel haruan serta no Mesir. Jehovah do na patuluhon huaso na mga leon hamonangan di nasida lau papatu salut akabangso na diluat huta kanane. Lau stoktong manasida niyan marsihohot rabdot akapinaparnasida lau manghuton tona ni Jehovah naong pinaimbaru na patik manang parpadanani. Ayala ni padan do umbahin na dipasahat debata tu bangso Israel tano kanan. Ay nung marpadan do na jolo debata dohot si Abraham o punasida. Diulakon parpadanani dohot si Isak songani saat rodi si Jacob. Dongi dito gumabangsoy haruar siyan tano Mesir. Jala dipasahat ahanaong ni warihon ni debata tu punasida dipasahat matu bangsoy. Jadi debata parholong debata nabadia alai debata parimas nalambat tarimas do anggo tu hatta debata. Alai nagpesongoni dia kan naong manguloy debata unang mamubar rohana unang Mose. Ay say di paingot-ingot matona ni Jehovah jalan marsihohot marohana tu iban. Ay molo ditundalhon debata gabelao menomba gana-ganaan tarimas madebata mida bangsa. Lau sidonak persejarah tu hita dititik na parpudian. Dinaung tapa ujung aka persejarah ton naing taingot aha naung dapat kita di 10 persiajaran di 24 bindusian buku Joshua asa marsi hohot maruhatta mida Jehovah. Ya. Kila unang muba unang Mose pilit hitam masadarion dalan hanguluan unang hamatean dalan pasu-pasu unang toru-toru manang bura. Ya. Sehingga masalah kesaksian kita doa si Paulus namandok nunga hupa ujung para luaki jalan nunga denggan nunga hupa sidung perlu jongoki ramot hubain hapor syoki nunga radebe di joloku tupal hati goran upa hamonangani ngolu si saleleng ni leleng na ima dohot jambarta. Tuhan mandongani hita, songani masa ni persejarata, di persejaran na parpudisian buku Joshua. Saat mahita tu persejaran naum baru di triwulan perjolo di tahun 2026. Pajupang mahita non di ABM Ministry. Advent Batak Ministry. Persiajarata imasian buku Filipi dohot Kolose. Ya. Mandamei surgo dohotano. Kristus. Manang pasaorhon surgo dohot portibi.
Kristus. Songon dia do Kristus. Pasaorhon surga dohot pertibion ta persiajari mba andon. Songonima saat ni persiajaran ta persiajaran na perpudi di triwulan na perpudi 2025. Tuhan mendungani kita sehat-sehat. Dilehon madita ke pasu-pasu na merlipat ganda dohot ganjang ni umur. Songonima persiajarata mau liatet martang yang mahita. Oleh Tuhan Jehovah debata amanami, debata perholong roha nahu sombahami marhabangsa di surga. Molate Tuhan di asi dot holong, basa-basa dot pasu-pasumi. Dihalasok kami do salhut akka denggan basam. Molate ma Tuhan di natolu bulanon boy kami marsiajar siang hata batak ima buku Joshua. Di persiajaran oleh Tuhan di pasingot Tuhami taringot tu baga-baga. Aha naung ni wari hon oleh Tuhan tuo puna sida si Abraham Isak dohot si Jakob. Jalanunga di pasatho tano perpadana ni matano kanan. Laos dito na hokodo asa unang muba rohana sida. Asa marsihohot haporsian na sida diho. Gabe panguloy na sida dia kapatik na tinunahom. Lau sido tong nakpersiajaran duhami oleh Tuhan di tikin na perpudion. Andorang soroho padua lihat tu pertibion mengalap akan na porsiami. Asa marsihohot mahami tu. Panguloy mahami dia kahatam dohot siradoti patik muhami. Jala unang muba unang mo sebeha porsian nam. Asa perjambar mahami oleh Tuhan di baga-bagami. Asa dohot mahami songan kesaksian ni naposom Apostol Paulus nung hupa sidung para luake. Dohot denggan nung hupa ujung parlojongoke. Ramot hubain haporsion. Seanggit maon gabe sada kesaksian nami. Asa dirima di jolo nami. Tupal hati goran. Upa hamonangan. Ngulus sisa leleng nilelengna. Mola tema Tuhan. Pasahat mak. Pasu-pasumi. Pasu-pasu nasitar suhatan itu Tuhan. Pasu-pasu perdagingan, pasu-pasu pertondian, pasu-pasu parbagasan, pasu-pasu naniulan ni tangan di balian nang dohot di huta nang aha pele Tuhan. Dia ka usaha bisnis ni naposom di tengah-tengah ni horiam. Mar pasu-pasu. Jalalam sumolhot mangulu nami tu depan. Lamar las ni roha mahamire Tuhan. Di ujung ni taonon. Asa marsangap marmulia mahole Tuhan di ngulu nami. Alan ni pasu-pasu na pinasahat mi. Maria ia mahami. Lao manjakon tahun baru na naing roon. Pinuji mahodi habang samna sokali. Masahat matuhami pasu-pasumi. Maulati matuhan. Ala ditangyoko pangiduan na. Marhite Yesus Kristus. Tuhan si hokop si paluahami. Amen. Maulati mah dihita saluhut nom bege persiaran hata batak di buku Joshua. Tu hari na manghihuton pajupa mahita di Advent Batak Ministry Mersiajar Sekolah Sabat Sian Hata Batak. Horas Mbadhita Saluhut.